Hika zawn hi tuni kan rak kal dingmi lawmh bia chimnak kong Salm 50 a hme 23 ah hin lawmhnak chim hi keimah upat thawinak a si. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna la a ti. Pathian nih ka nawl ngai u tiah a kan pekmi pakhat Salm chungah Salm nih David nih ṭialmi cu lawmhnak biachim hi si ti. Na thawhlawm na pekmi kha lawmhnak bia na chim si cu. Zarhkhat ah voikhat na vai pumhmi te kha lawmhnak biachim cu si cu. Lo na tuahmi chung na dum chung tein thakbare maw biakinn na va pekmi te kha a thianghlim tuk lawmhnak bia na chim si. Mah kha pin ah khan sitfeih zumhnak thlaici van tur i pahnihnak kutput thawhlawm. Exodus a ngan 23 a hme 15 ahohmanh ka hmai kutput thil ngei loin let me repeat ahohmanh ka hmai ah kutputmi thil ngei loin pekchanhmi thil um loin ka hmai ah nan chuak lai lo ti kha. Thawhlawm hna nai ken lo ahcun kir chuak zokzok. Pathian nawl ngeih lo si kha. A kan comment mi si ma he you must bring your offering na cheuhra cheukhat na thlai thar. Pathumnak cheuhra cheukhat kong Leviticus 27 a hme 30 te hi ka van rel lai. Ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu thingkung hna theitlai a si ah Bawipa ta an si ti. Let me repeat. Leviticus a ngan 27 a hme 30 ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu thingkung hna theitlai a si ah Bawipa ta an si ti. Ka cucaah a ci zeizong vialte sermi vialte cu ci pek dih ka ti mah kha ci bak kha ei lo ding kan Pathian ta a si. Cu ruang do ei dum ah thingthei vialte nei khawh dih hi cu ei hlah timi kha mah kha si cu. Cucaah Pathian nih ci kan pekmi hi kanmah nih kan tuh i le 30 le 60 le 100 kan ei thluachuahnak a let 100 a kan pek khawhnak ding ah a kan pekmi ci si. Cucaah thlaici van tuh chap na cheuhra cheukhat pinah. Palinak theitlai hmasa bik kong. Phungthluk bia ngan pathum a hme pakuan pahra Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah ti kha. Zeiruang ah dah na theitlai hmasa bik te na van i put hau? Bawipa upatnak ah Bawipa lawmhnak biachimnak, Bawipa sunparnak peknak si. Kha kan Pathian cu a sunglawi tukmi, a thianghlim tukmi si. Cucaah van pu u a tinak kha si cu. Khoi ah biakinn ah, khoi ah minung pakhat khat sinah atu ah kan Pathian biakinn hi zungzal umnak si ti lo. A tanglei ka van langhter ka ka te ka chiami um ka van kal ṭhan te la. Fiang deuh na tang ka van langhter te la. Pathian na pek caan ah na innpa na pek khawh. Pathian na pek cangah na pastor pa na pek khawh. Tangka a si ah, na rianṭuan hmasat bikmi a si ah, na dum theitlai a si ah, hi cu hmunhma a si lo, na biakinn theng si lo. Na cheuhra cheuhra an thawhlawmtu cu na member bak ah na van put ding. Tlangbawi hna pek ding a ti ka hin. Panganak, misifak bawmh le thil ṭha tuahnak kong. Rom a ngan 12 a hme 13 ah hin Paul nih a kan ṭial piak i nan u nan nau a si fakmi kha nan thil hrawm ve hna u law khual kha tlun in onh hna u ti. A si a fakmi hmanh ah khan na chungkhar bak kha pakhatnak zawn hnawh ding tinak si cu. Kei atu hi Canada kum 20 kum cang, kum 20 kum chungah ka family ṭha tein ka zoh hna. Mah cu ka family ka zoh hnu ahcun ngakṭah pakhat ka cawm, saupi ka cawm. Cun ministry tu pakhat te pehtlaihnak saupi ka tuah. Cucu Pathian le keimah karlak ah promise ka bank statement i cucu ka tuah pengmi. Bible sianginn kaimi ka zoh peng hna. Ka family ṭha tein ka zoh. Ministry ah pakhat thlachiar te ka pek. A zat ka chim na lo. Ngakṭah pakhat ka cawm peng Africa. Cucu misifak bawmhnak le thil ṭha tuah timi cu mah cucu. Kan Laitlang theng a thua hau lo. Pathian nih bawmh a herhnak ti kan thinlung tiahnak kha kha bawmh kha kan thinlung kha si ko pek kan duhnak tuah kan duhnak kha. Cuticun kal i tu hi kei thil ka cawk i phei op peng. Leiba ka nei bal lo tuchun ni tiang. Atu ka rian ṭuanmi part time tein ka ṭuan, rian full time ka ṭuan lo kei. Cu ahcun ka music ka thlah lo, ka thangṭhatnak ka thlah lo, Sunday ka thlah lo, ka Bible study ka thlah lo, thlacam rawl ka thlah lo, ka family zohkhenh ka thlah hna lo. Cu vialte ka kal khawhnak cu ka thinlung put ka tuahmi ka sitfeih ka tuhmi pawl an si cu. Paruknak, thlaici tuhnak kong. Korin kuat hnih a ngan pakua a hme paruk in pasarih. Hihi philh hlah u. Thlaici tlawmte a tuhmi nih tlawmte an zun lai. Tampi a zumi nih tampi an zun lai. Thlaici tuhnak he a van i pehtlai ah thawhlawm na pek ah fang nga ti zuat hna cu fang khat um khi fang khat kan pek fang nga kan pek. Voikhat cu fang khat ca le fang nga ca le fang 20 ca kha fang 20 ca birthday a si ti si le fang 20 ca nih khan fang nga ca le fang khat ca kha birthday a sawm hna an ti. Fang 20 ca nih khan hey $1 long time no see khuidah na um e kan hmuh bal lo. Fang nga ca te hau law long time no see khuidah na um e ti an ti fang 20 ca nih hal hna an ti. Fang khat ca nih lehmi cu kei cu hmuhnak a duh ahcun Sunday biakinn ah rak ra law khin ka um lengmang ko ti an ti. Fang nga zong cu ṭhiam. Kei cu biakinn ah ka um lengmang ko takaw rak ra khin na ka hmuh duh duh ahcun ti. Kha. Zeidah ka chim duhmi Pathian kan pek tikah fangkhat caan atu tiang a pe rihmi thawhlawm kan um. Fang nga a pe rihmi hna kan um. Saza Ṭian Lian Thang nih crusade ka tuan thawhlawm a thlet le heh challenge hna kha bang na ka thil hmaan si cu. Pathian kan biaknak a sau tuk cang. Hi pawl hna i cawnpiak awk kan si ti lo. Khrihfa kum zadar a tummi Khrihfa Laimi kan si cang. Fangkhat thawhlawm a pe pengmi, fang nga thawhlawm a pe pengmi na si ahcun na bruk peng ko la. Na ṭuanmi kha na zal ah thlachiar a chuak dih lengmang ko la, khonmi um la lo. Zei ah na pek hmanh ah na tlawm i thlaici na tu lo chinchin ahcun zun ding na nei lo si ko. Kha cucaah lawmhnak biachim can ah zarhkhat ah voikhat i pumh. Mah kha lawng kha za lo mu. Lawmhnak biachim ah na kut phut thawhlawm lawng kha za lo. Lawmhnak biachim ah na cheuhra cheukhat lawng kha za lo. Lawmhnak biachim dingah na thlai thar lawng kha za lo. Lawmhnak biachim dingah mi sifak na bawmh hna le Pathian rianṭuantu na bawmh hna lawng kha za lo. Lawmhnak na chim dih khawh khan zeidah van tuah? Thlaici van tuh. Na tuh tikah khoi ah a vawlei ṭhatnak te zoh. A vawlei ṭhatnak te tuh i zuam. Na thawhlawm, na cheuhra cheukhat hi na Khrihfabu te na put awk si. Na thlai thar, na rianṭuan in hmuh hmasat ten bi na dum thilri kha cu a poi lo. Pastor na pek khawh, Pathian rianṭuanmi na pek khawh hna. Cun ni inn pa sifak ngakṭah bazar na kai piak khawh hna tangka zong in na dum thil zong kha na pek khawh hna. Mah chat theng si lo, mah pastor theng si lo, mah miphun theng si lo. Thlaici tuhnak tu cu vawlei a ṭhatnak pakhan zoh ding. Hi ka tu hin a keu la maw, a tlai la maw, a let 30 chuak la maw, let 60 chuak lam tikah a vawlei na zoh thiam hau cang. Mah miphun lawng i na tu ahcun a vawlei a ṭhat lo ahcun na lo bak kha. Kha. Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh. Glory to God, glory to God. Kha ngakṭah pakhat ka cawm peng. Tum saupi ka cawm cang. Atu hmai kum in rian ka chuak lai full time kal kai tim. Ngakṭah ka cawmmi hi stop ka tim lo, ka kal peng rih la. Ka thinlung put kha si tuah kai tinhmi ka duhnak kha si Pathian nih khan thluachuah pek. Ka thlaici tu cu. Ka miphun sinah ngakṭah ka cawm hlei lo. Ministry pakhat sinah thlachiar ka pek cu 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 ka Laimi ministry sinah ka pe hlei lo. Ka zoh ka zoh i hihi hi nifatin te thluachuah thla ka campiaktu ding a keuhnak ding ti hmun kai zoh kai zoh cu cun ka pek. I leiba ka nei bal lo tu hi. Thil ka cawkmi phei op thluahmah phei op thluahmah. Atu hnu bik ka cawkmi motor Cadillac kai cawk i ka pay off the brand new cu si ve lo. Hei zeidah ka chim duhmi thlaici kha kan tu tikah a vulei ṭhatnak te kha zoh ding. Ka zawn a tang a van bawmtu dingah Korin kuat hi pakua paruk pasarih hihi philh hlah u. Thlaici tlawmte a tuhmi nih tlawmte an zun lai i tampi a tuhmi nih tampi an zun lai. Genesis a ngan pariat 22 zeizong vialte caah hin caan a um cio. Hi vawlei kan nun chungah hin thlaici tuh caan le kan ṭuan caan hi a dong lai lo. Na tuh lai i cun na zun lai, na tuh lai i cun na lawh lai. Tuh le zun karlak te khan van hngah ding um. Zarh khat si kho men, kum khat si kho men, kum thum si kho men, kum nga si kho men, kum hra si kho men. Na tuhmi kha na philh caan hmanh um kho men, na kan Pathian nih na thlaici philh lo. Misifak na bawmhmi hna philh lo. Khrihfabu na bawmhmi hna philh lo. Ministry na bawmhmi hna philh lo. Pathian rianṭuanmi hna na bawmhmi hna philh lo. Nangmah nih philh hmanh law a philh lotu kan Pathian cazin ai chiatu um. Zeitik dah thlaici tu lai thluachuah pek la ti kha an hngah. Cucaah thlaici kha van tuh ve cang. Na thawhlawm lawng si lo, na kutput lawng si lo, na fast food lawng si lo. La 30, la 60, la 100 na hmuh dah dingah thlaici van tuh. Glory to God, glory to God. Ka zawn in thlaici a tuhmi hna minung 16 a tawinak ka rak kal lai. Johan ngan pathum hi le ruk Pathian a fapa ngeihchun te a pek cucu cu sit thlaici tu cu si cu. Atu ummi hi update an tuahnak ah 8.2 million minung kan um. Cu vialte Saul nunnak hngah ṭhannak dingah Adam dum i a sunghmi vialte ngah ṭhannak dingah kan Pathian nih thlaici tu cu a fapa neihchun te a pek. Cu a fapa neihchun te a pekmi cun tam tuk a zummi hna cu Saul tam tuk ngahnak dingah an zaten ngah colh maw ngah colh hlah. A tuhmi khan Pathian a hngah ve.